Witajcie moi drodzy, kolejny materiał. Tym razem jest to powłoka ceramiczna od firmy Cleantech Company, która nazywa się TechCoat. No troszeczkę czasu premiery tej powłoki oczywiście minęło, ja musiałem się do tego odpowiednio przygotować. Przede wszystkim chciałem zmienić otoczenie. No i jest samochód, który jest po korekcie. Jest przygotowany odpowiednio. No i co? Zabieramy się do roboty, aplikujemy. Ja Wam troszeczkę więcej zaraz o niej opowiem. Zapraszam Was do praktycznej części tego odcinka. A więc tak moi drodzy, bierzemy sobie oczywiście, namaczamy aplikator tradycyjnie. Mamy tutaj założony sweat, który macie dołączony też do zestawu. Na początek zawsze trzeba go troszeczkę bardziej zmoczyć. No i co? I lecimy, wybieramy sobie jakiś mały kwadracik i lecimy krzyżowo, raz przy razie, tak żeby to zrobić bardzo dokładnie, żeby ta powłoka nam się ładnie rozłożyła po elemencie. I w drugą stronę musicie się też w miarę szybko uwijać, ponieważ powłoka zaraz czujecie, że robi się delikatnie tępawa tutaj przy aplikowaniu. I według instrukcji powinno się ją docierać bezpośrednio po aplikacji. Tworzy się nam bardzo fajny film na lakierze i bierzemy fibrę. Z 10 sekundek można odczekać. Ona przy pierwszym kontakcie powinna być taka tępawa, ale to dobrze, tak właśnie powinno być. I zaczynacie sobie ją wypracowywać. Kolejny kontakt. Już czuć, że ta powłoka jest delikatnie śliska, że już lepiej się wypracowuje. Nie jest na początku tak jak w przypadku produktów typu Quick Detailer i tak dalej, czyli nie jest tak super ślisko, nie ma tej mocnej lubrykacji, ale teraz już jest ok. Delikatnie miejsce gdzieś tam tego odcięcia widać, ale to jest bardzo delikatnie. Powłoka raczej tutaj nam nic nie przyciemnia. No ale bierzemy i lecimy dalej. Kolejny element, kolejny fragment. Musicie sobie też kontrolować, czy ona jest równomiernie rozłożona. Dajemy sobie chwileczkę. Kolejny element, kolejny fragment.
i docieramy. Czujemy, że ta fibra gdzieś tam ma ten opór, no ale raz przy razie słyszycie, jak ona fajnie sobie skrzypi. Wracamy. Możecie robić oczywiście to na 2 fibry. Nie ma tutaj żadnego problemu, ale też w przypadku jednej nie ma jakiegoś dramatu. Moi drodzy, a więc tak, podsumowując, widzieliście, jak się tą powłokę nakłada, jak ona się zachowuje w trakcie aplikacji i teraz kilka takich rzeczy istotnych, które są zawarte w instrukcji. W instrukcji jest taka informacja o tym, aby nie odtłuszczać przed aplikacją niczym innym jak IPOM w stosunku na 1:1. Ja tutaj użyłem akurat produktu typu PrEP, który gdzieś tam leżał na półce, po prostu nim sobie odtłuściłem, ale nic takiego się nie wydarzyło, wszystko wygląda fajnie. Oczywiście pod inspekcją żadnych śladów nie ma. No i co? Oglądając gdzieś tam filmy na przykład Pawła Nowickiego czy innych, którzy testowali tą powłokę, zauważyłem, że było poruszane to, że ona jest bardzo tępa przy docieraniu. No tutaj jakoś nie odczułem, żeby ona dla amatora, takiego jak ja, dla laika, po prostu była jakaś trudna w wypracowaniu. Wiadomo, że ta fibra troszeczkę nam na początku staje, ale im bardziej docieracie, tym ta fibra zaczyna coraz bardziej się ślizgać. Po odwróceniu już, żeby wypracować resztkę, dopolerować, już wtedy mamy bardzo fajną śliskość, a po krótkim czasie, tak naprawdę po myślę po kilkunastu minutach, już da się odczuć pod palcem, że ta powłoka jest delikatnie śliska na lakierze. Także tutaj jakby materiał z samej aplikacji, no widzicie, cały samochód jest przykryty powłoką TechCoat. Wygląda to bardzo fajnie, nie ma tutaj żadnego przyciemnienia akurat w tym przypadku, ale jest bardzo fajna szklistość. Powiem Wam szczerze, że zajebiście to wygląda. Jakby był to kolor na przykład Mazdy, ten Candy Red, to po takiej powłoce wyglądało dużo lepiej. No ale tutaj niestety ten niebieski, jaki był do dyspozycji, też wygląda bardzo fajnie i mi się to podoba. Fajnie, bardzo fajnie wyszło. Uważam, że ta powłoka, mimo tego, że ma wysoką cenę, jest przyjazna użytkownikom. No i co, tutaj właśnie kwestia też, jakby cofając się, jest kwestia tego docierania, że 10-15 sekund odczekujecie, wszystko w zależności od warunków, jakie macie w garażu. Ja tutaj mam akurat 18,5 stopnia i około 40% wilgotności. To jest taki akurat tam termometr poglądowy, który ma mi pokazać mniej więcej, jak to wszystko tutaj wygląda, żeby nastawić się na daną pracę. No i co? No tutaj ta tempota przy docieraniu. No kurczę, to tak nie do końca, no bo w instrukcji mamy napisane, że zaraz
po zaaplikowaniu powinno się powłokę docierać. I tak też możecie robić. Możecie sobie troszkę odczekać, mówię, te 10-15 sekund, albo możecie zacząć ją docierać bezpośrednio po aplikacji, lecicie sobie raz przy razie, potem odwracacie fibrę i wypracowujecie do końca. Jakby tutaj więcej o tej powłoce powiem Wam, myślę, że w moich mediach społecznościowych troszeczkę później, ponieważ tą powłokę zarzucę sobie na jeszcze jeden samochód, na którym oczywiście chciałbym ją przetestować na troszeczkę dłużej, zobaczyć jak ona będzie się zachowywała w trakcie użytkowania, a tutaj ten materiał jest jakby recenzją i omówieniem samej aplikacji, samego produktu. Także moi drodzy, dzięki Wam za oglądanie, dziękuję Wam za uwagę. Przepraszam, że musieliście tyle czekać na tą powłokę, no niestety nie ma nic od razu. Także co, widzimy się w kolejnych materiałach. Na razie.